Lei le vana lal um chun ani. Engkim siama, engkim neitu ani. Pakai, mi lungsetna phutu lainatna ho, chan jing ka dong jing in, kitilkhou to jing, ala kihoulim to thei jing na, phat pha eipe jing uva Pa Pathen amasatah in kathangvah uve ahi. Tuni dan in, chepi ding, pansahna ding, tahsa lungdei le lhagao lungdei ti hi chepi dingin, hiche ni dinga chun Rom bung 8-na chang 5, chang 6 simdoh pai jing kating. Hijeh chun tahsa phe dola hing hon tahsa phe lungdei agel un, lhagao dola hing hon lhagao dei lung agel uve. Athu Pathen simdoh chu nei Pa, Pa Pathen vang phattheiboh peh uva. Phat kalhan e. Ka Pa vana mi kakipah e, phat chan chan nangman neipui, nangman neisum a neilungset uva thu ngai la kei jong damsel a ma phat loupi neipeh jeh a, hilai a vel hung ding thei ding, kihoulim khom ding, kitilkhou to thei dinga phat loupi neipeh jeh in namin kathangvah e. Tahsa lungdei le lhagao lungdei ti hi ka Pa pansatna in, na anga kalhan e. Hiche seidoh theina in nangman neimangcha joh dingin kaleivei nangma pansat lua kona keng to nangman chenchil a ngailha ho chunga jong naphattheina vangboh malsom le tin changa nangman malsom a, lhagao le tahsa lam lungput lungdei itobang hinkho a um ham cheh ho jouse nangma in khol le ngai a hiche thupi hi nangman hilchet peh dingin seichet peh a, hinna ding chun nalhacha nachapa neimangcha dingin nakhut in lhandoh in thokit ka Pakai Jesu min in katao uve. Amen. Tonglona tabang na kilam. Tahsa lungdei, tahsa phe lungdei, Bible chun tahsa phe lungdei, tahsa lungdei iti nau hi. Hiche thupi hi Rom bung 8-na ahin. Rom bung 8-na le lhagao a hinkho ti hi. Lhagao a hinkho kiti sunga thu ahin hiche. Hiche hi tahsa lungdei, tahsa phe lungdei chu ipi ham? Kinah kilou, kimithip, kilangkhen, kibungkhen ho. Ahilouleh ipi ham? Hiche hi tahsa phe lungdei ti hi Bible a sei hilou joh in. A Bible hi vet a, a Bible pao a, a Bible pao, lhagao pao iti taute. Pathen thu chu i vet nai. Hiche Christian khat chu hijat. Sermon dang a jong Christa panglou Christian ti ho jong chu nei sei. Chulai dinmun chu nikho hin tahsa phe lungdei, tahsa lungdei ti chu. Hiva kasei banga chu, hilang lang theina kinah kidal lang lungdei chipa hinkho lang chu i Bible a sei poi. Hilai Bible a Rom bung 8-na sunga lhacha Paul in alekhathotna le hi i vetna ahile, Pathen lungdei, Pathen lungdei hi ama lungdei joh a. Pathen hi lunglhaisah ding. Bible hi jui dih ding. Chuche chu tahsa lam dan thunoiya um mi ho chun Pathen thu Bible hi abula kona achai hi jui dih tho ding. Ahilouleh seidoh ding. Nunchan khanchan a hi Pathen lungdei pohdoh ding. Alunglhaina hi boldoh ding. thilpha tamtah boldoh ding, natoh thilgon tamtah gondoh ding. Hiche tahsa phe lungdei a kona chu Pathen lungdei boldoh ding, alunglhai ding, Bible thuhing hi tahsa kumgoi, tahsa lam lungput, lungdei a hi jui a, juidoh tha a panlah hinkho hi, danpha le chonphatna a, hiche hi hinkho um a, sakho chu, sakhona lam a pansah a, hiche hin ding ngaito. Hiche chu tahsa phe dan thunoiya um ho chun Pathen lung alhaisah lou le Pathen kom lhung jou lou ding. Chule Pathen lungdeina abol lou le, Pathen kom lhung jou lou ding. Bible ajui dih lou le, hiche jong chu Pathen kom lhung jou lou ding. Thilpha abol lou le Pathen kom lhung jou lou ding. Tonsot hinkem lou hinna anei lou ding. Ti hi, hiche hi tahsa lam, tahsa phe lungdei dan thunoiya um ho hin abol ding, aboldoh tho diu, atoh diu hi tamtah ahi, um ahin chu. Hilai hinkho chu ipi jeh in lai chu, amaho hin tahsa phe lam lungdei a hing ho kiti chun Pathen alunglhaisah lou le, Pathen alunglhai lou ding, Pa koma um thei lou, um jou lou ding. Dinmun chu hinkho jong hi, hiche laiya hi panla a, hiche hi hinkho hi lamkai phatah tah, jilsang phatah tah ahilou le, melthem tah tah, ching tah tah ahilou le, avannoi thepna langa, chihna langa jong chu ching mama themna, chule phatna a, kitahna a, kidihna a hi Pathen hou ti hi. Hiche lai hi amaho, hiche tahsa lam, tahsa phe lam, hi dan thunoiya um. Ti chu tahsa lungdei a hing ho chun, hiche chu a thil khat chu aboldoh diu, atohdoh diu ti pa chu. Nang a kasei be diu chu amaho hin ami isei lou ahin, i Bible pao a hi isei u ahin hiche chu. Amaho hin Pathen thilpha bolna, setna a kona hinna ihung puigal, aneisun chapa ihung Pathen muna ihung puidoh, ihung huhhing, ahuhhingna pa chu hilang chu ngaisah a neilou jo in. Hiche ama lungdei le ngaitona a, chuchu hilou le, chuchu hiti te hiti ong. Kum hijat Christian kihijat. Ahilou lang lou. A Bible hijat vei kisim lha ta, ahilou le, dan phat chonphatna ahilou le, Pathen thu ahilou le, gam ijat vei, che kum ijat kan chuna ijat kan sei ta am, ti a. Hiche chu tahsa lam dan, chu le kinah kidou lam khu lam, gamnoi thingnoi phu gam chu hilou in, tahsa phe lungdei ta. Rom bung 8 chungchang chang 5 chang 6 chungchang asei pa hi, hilang chu koh himhim hilou jo in, tahsa phe lungdei ti hinkho chu, tahsa lungdei ta ni kisei pa hi, ahile, Pathen anatoh among jou lou, huhhingna thu, aneisun chapa athil, ahuhhingna na athilpha bol, anatoh ho jouse, Pathen kitahna chu, amahon song jou lou, tahsan jou lou. Chuchu amaho chu Rom bung 10 na langa jong lhacha Paul mama chu. Amaho chu tomngai tah ahi nauve. Hiche atomngai nau pa chu, hiche Pathen dihna pa, Pathen dihna pa a chun che lou jo in, amaho chamtah a chu kidihna, kidih lut kati ho chu. Kidih tah a pat a van lut ding. Phatecha peh le lah ho jong bol a, phatecha bol ding. Hiche lou hilai a tao ding. Phatecha tao ding, ti dan thunoi. Hiche tahsa lam dan thunoi a um ho chun. Chulai dinmun hi, hiche hi, hinkho hi. Hiche Christian lah a jong hiche pa hi. Tunia kadinpi, idinpi nau, thungai lhou le nang le kei vang chu. Christian i sakho a i um nau pa thu. Ahi a Bible i sim doh hi chu. Lhagao thu hi ti chu, Pathen thu. Lhagao thu. Thutah, hiti lhagao, hiche thu chu ahi. Hia chu Pathen mi huhhingna thilpha bol a kinga jou lou, song jou lou hinkho ho chu. Hichun tahsa phe lungdei chu ti hi ne, lhagao lam lungdei chu hinna le damna ahi, tia chamna lungmon ahi, atina pa ding. Le, hiche chu tahsa phe lungdei, tahsa lungdei, ti kisei lai pa hi, isei banga ni ve kasei ta. Hiche lang pa hi, kina kidou, mi bulu, mi chom lang, tahsa phe lungdei lam chu hilou sen, i Bible pao chu ila na Bible a chu, ipi asei nam lai kan ni, ivet na hile. Chulai dinmun chu. Hiche chu tahsa phe lungdei. Tahsa lungdei a hing ho chun, atoh diu hi, abat a tam a tam aphat bol diu jong, kitah ding jong, peh ding, ijakai tao ding jong, hiche hi abat nau. Adamlou jong chu tao dam tho jeng ding tin chu. Le, lhagao chomcha lai chunga ti jong chu. Lhagao lungdei a hing ho ati le, Pathen mi huhhingna, thokitna, ahinna, achonset, achonset, i chapa chunga, chapa in, eiho chon, achonset chu kei chonsetna in simin Pa ti a. Asopite chonset chu, ka chonset, na chonset joh chu, ama kingoh a. Nang chonset kei chonset chu, Pa koma hi, Pa kei chonset in simin ati a. Mi chonset ten Pathen ahou thei lou. Pan cha ati theina um talou. Pan thom kiva, sermon a isei jeh u chu. Ahu, achama thom kiva ahuhhing thei lou. Chulai dinmun chu. Hichu chu aneisun chapa. Trinity a, Pa le Lhagao Theng a kona chapa hung pa chu. Chuchu ahin sol pa chu. Chon, eiho chon, thisan a chonset chu. Ngaidamna, huhhingna, thenchanna, tahsanna, ahung tundoh a. Hiche thokit hinna pi vanlut, damlai vanlut. Athilai hi, adana, theiga ni a Satan a, bumna ichan uve lhagao, athilai hi, ama Satan a hi, i lhagao hi asuhhing a. Asuhhing phot a, chutah a, pao thei a, chutah a, khomu thei a, chutah a, khoja thei a hi um a. Hiche khojat pa chu vannoi khojatna hilou, vannoi mu theina hilouvin, vannoi mitmu hilou jin, lhagao ama chun, hiche i lhagao athilai, ana suhhing pa mong mong a chu Pa tilou, mu dang umlou. Van, aloupina hung sung, van inpi, van tol sung, loupina le lalna chu mu a. Chuche chu. Ama chu tahsa loupi, tah van tahsa, lhagao vou, hichu nei, ihinau hi, ahina hi. Kicheh tah a, hiche chu tahsanna, tahsan ho. Hiche chu Pathen natoh ahuhhingna, atoh chai tasa khat, huhhingna, kipana thupha, amen theina. Ipi jeh ham? Hiche huhhing a lhagao, Mihem a pen masa kum 2000 lim a, alhagao ana suhhing, ana chohhing pia, vantahsa lhagao vo. Melhoi tah vantahsa lhagao vo anei chu. Lhagao Theng a kona hettohsahna muchetna anei a. Hichu chu ama a um tahsanna chu. Ama a um tahsanna ti chu. Nang le kei a tahsanna iti chu. Hichu i lhagao a Pathen lhagao Jesu lhagao chenchilna anei. Hin muchen. Chule tahsa thithei pa jong hiche tahsanna, tahsan ni a, Lhagao Theng chenchilna nei, huhhingna chamkim, hung sunga ahin, hinkho thah a ahin. Michonse chu hinkho thah a hing ti chu. I chonset u angaidam ti chu. I chonset u ngaidam theilou, chonset ngaidam theilou Pathen joh chun. Aneisun chapa a chu. Chapa in eiho chonset chu apoh kit jeh a chu. Eilahpeh uva hin choi teuvin. Kei tonsot lama nathi natiu pa hi, ken thipi inge kating. Kei tonsot hinna pa hin, hing uvin napa toh, kapa, nangho pa, nangho pa kapa a. Eiho sopi, ihinau chalam thu, ihithei uva, ihinkhom theina adiuvin tia, ichonset u hi, Calvary, Gethsemane hon ataona. Hinkho jong chu, eithei le chu chu, hon hi chon mang. Thina khon adon ding chu, chonset khon. Chonset khon chu thina khon. Tol mang. Chon mang. Hinla chu chu kei thu louvin nathu joh. Loupina Pa Pathen chang joh hen lang. Kei thu louvin nang thu joh e ti hi Pathen koma apedoh a. Chulai a amani chu khon dang, khon dang. Pan khon ni ape louvin, khon khat ape chu. Eiho chonset, eiho chonset ni jal a ama kithat ding. Eiho chonset hi ama angoh a. Chapa nu kei chonset eisimpeh in ati. Hiche hi thutah, hiche tahsanna, hiche hi. Mizal cross a achonset jouse khetpeh a um a, kivui a, ni thum ni a Eden lhan a, hiche Eden lhan a chu kivui a, kivui a. Chuchu Christa Jesu akaithou, akaithou tha, akaithou. Hinkho thah chu michonse, Seikhothang kiti le sopi nang chu hinkho thah ahin le. Nang le kei chonset chu, angaidam a chonset chu thengsel hilou joh in, chonsetna neilou pa chu, nang hinkho a hi aphondoh a. Vanlal nao, Pathen Chapa Christa Jesu a chu, nang hinkho thah, na hinkho thah. Na ju don, na sa don, na sa ne, na mi bo na mi tha. Ahilou le, ijouse na, ihanset, iphunset na ho. Ineh agu, ichah agu na ho hi, hilang hi aboipi lou. Aboipi lou. Hiche chu, khatvei a kasei chu, chonset angaidam lou ti chu. Hiche achonse hi, achonse hi eiho hilouvin, eiho sunga um chonset pa chu, hiche michonse pa chu nahi e ati a, asuhmol pho a. Hiche ama chenna sunga chu ama Chapa Pathen, Pa Pathen chu chenchilna hi anei a. Anei a, hiche a kona chu ama in, ilhagao a aman, ilhagao a aman chenchil anei keu hilouva, tahsa thithei pa Lhagao Theng Trinity a, Pa le Chapa Lhagao Theng ahung kon, Lhagao Theng in achenchil mi. Hiche chu tahsa chu pu nalai, athu jong he nalai, akha apha jong he nalai. Isat kha jongle, ana he nalai, hethei nalai khat chu aum jeh chu lhacha Paul in lhagao mi ati a. Hiche lhagao mi ho chu, hiche lhagao mi ho ama dan thunoiya tahsa lam, tahsa phe dan thunoiya hing ho chu talouva, amaho chu lhagao lam, lhagao lam dan thu a chu hing. Lhagao lam dan thu chun, achu chu Pathen mi huhhingna, huhhingna na atoh chai tasa. Kum sang sang liam tasa, huhhingna atoh chai tasa, tahsanna apeh tahsan ho. Hinkho hi amaho a hitalouva, hinkho aneisun chapa pipa, i Pakai Jesu Christa a chu hinkho thah a eihin thah uva. Achu eihon lhagao mi itiu hilouva, hiche thutah, hiche itahsan nauva, tahsan, itahsan nauva chu kapengthah tai, itiu hilouvin, Pan apengthah tai. Nang le kei kiphat, phat ding, hoi ding, kitah ding, dan thunoiya hing ho langa chu hilou joh in, kitah man lou, hilou jou sei man lou, khop jenga joh a chu mihem a hi. Alungsetna jal jeng jeh a Chapa Christa Jesu a eilungset. Angailut ti chu jang kei a kei angailutna nang angailutna chu Chapa Christa chu angailut ti. Hitobang huhhingna loupi kit ding hi. Vana jong um khalou, leiya jong um khalou. Kiche kipana pa hi ka insung mite ho. Hiche lhacha Paul in kipana thusei hen, Pathen thusei hen. A degree, a title, a principal, a lecturer, a professor hina chun sei hen nang. Ama phatna le atoh tam ho, ahilouleh ipi ham, hou lama lhachana atohna ho, aloupi ho, hiche ho jouse atoh phat man, atohdoh ho thil chu, hou chu jalhanga natohna ho chu jal kon ham, thilpha bolna lama nasatah a panna lam, hiche ho jouse chu kum tamtah Christian a ana um thu chu sei hen tilou joh in. Jesu hi Pathen thu ahi, ama a kona chu, aman eihuhhing u, Pan eihuhhing u ti hilouvin, Chapa Christa a chu eihuhhing uva, huhhingna natong chu Chapa Pathen in atoh a. Hoilai a huhhing ham ati hi, eihuhhing ham ti chu, i lhagao thil a hi ahuhhing masanga, van le leiset kisem masanga ana um te. Van le leiset sempa Chapa sopi insung mi ihi nau. Hilai tah a chu, le van le leiset asem laiya jong chu akoma i um uva. Thilsem themtah khat banga. Asei jing, kasei jing. Hiche Bible kadei behseh. Proverb bung 8-na 22, 30 hinkho chungchang pa thutol thu hi. Ken hiche chu. Ahilou sopi, phat khat chun Christa Jesu, Jesu Christa kiseina Pathen Chapa ahi tina kisei. Pathen Chapa hi thilsem hilou joh in, akisem hilou joh in, asempa ahi ti chu. Loupina Pathen chang hen lang. Ahi. Hiche Jesu Christa athina chu, khela thi, kakhela, ikhel uva thi ahile, akheldoh nang michonse, Pathen cha tah Pa Pathen in cha a napom theilouna nang thina hi aphondoh a. Michonse, michonse kahina, nachonsetna jouse chu angaidam helou joh in, michonse pa, melma pa angoh joh a, chonsetna neilou pa a chu chonsetna nanei tapoi, apengthah tai atia, nang le kei pha helou joh in, phatasa, vana auma, Pa koma auma jenga phatasa, ama hinkho chu. Hichu chu ama hinkho chu. Chuchu nahinkho chu nahinnau. Nalhagao, natonsot hinnau atia. Hichu hi vana aphona. Hichu tonsot hinna eipeh le, tonsot hinna neisun apepa chun apeh le, ahuhhingpa le eihuhhingpau chu isung uva. Vana cheng chom talouva, Eden a Pathen dan bohkeh, suhset, Satan jal a suhset nikho chu. Melmapa Satan in Eden natna a, Satan akhoikha thei talou ding jeh chun Christa sunggil a akoi a. Loupina Pathen asel u a. Loupi chu. Ipi natna jong hichu chu, hichu itonsot hin lou, katonsot hin, natha thei lou. Poison ijat in ikinehsah hin lou. Ahilouleh, manchah phatah tah in, atom bomb in eikilhuh nan lang hijongle, kasunga thi thei lou tonsot hinna pa chun. Ahilouleh hetphah lou mi hita, ipi ham, twisa in kihon nan gul jouse hi kihon pan jongle, twisa in jong, akah kha thei lou, poison jong, natna jong, ijong atha thei lou, meichang ipi meichang hijongle, asukha thei lou tonsot hinna chu, hiche joh chu, nei, hinkho a, hiche ho chun. Hiche tonsot hinna, hitobang lom lom mithi thina a kona, ahuhhingpa, alhagao kaithou suhhingpa, a Pakai chu, ama sung joh a chu, eiho sunga aum phatna chu, akaihui a, eikaihui uva. Chu tahsa lam danthu a hung a chun Pathen Lhagao Theng kaihui helper kithopipa hi song jou louvin amaho chun, hiche Lhagao Theng Pathen chu, ipi ham alamkai uva, apakai uva, kipakaisah ahilouvin apakai kati chu. Tahsa, lungdei a hing ho chu. Phat ding, kitah ding, phat ding ti chu hin. Hinla lhagao tonsot lama hing mi ta, hing mi ho chu. Amaho chu vannoi dinga, vannoi ding Christa khetbeh, Christa chu i vannoi khetbeh a um a, i thi uva. Hichu i thiu ti pa hi tahsa thi hilouvin, eiho chonset chu khetbeh a um a, vui manga um a, Pathen lunga thi hita phat uva hi. Pa Pathen in chai alung-oi a. Koi chunga, mi chonsete chunga chu lung-oi ngai ngai lou. Sopi, na chonset ho jouse chu Pathen angaidam tai ti chu Pathen danthu botkeh, melmapa Satan a kona hetlhah, bummang. Hina hichu chonset chu, jangkei a na chonset angaidam lou. Chonsetna neilou pa Christa thisan a angaidam ta themchan nahi. Ahon chu. Loupina Pathen chan. Hilai hinkho hi, hiche hi. Tahsa lungdei a, tahsa lungdei a, hing ho chu, kei jong tahsa lungdei a kum, ka kum, Pathen loupina, loupina Pathen chan a, ka kum atamjo hi, Christian kahi vanga chu, Christa a Christian kahilou a tahsa lam lungput a, dan phat a chon phatna, langthei la mi latna, mi latna, thilpha bol, lhagao mi, mi pengthah, vanlut ding hinkho gam a langthei langa pha bou chu kana bol jo a. Achol anang ho mi putlal, mi khoilal, ahilouleh kithopi ti pa chu, hiche chu, vanlutna ding le Pathen lunglhaina ding chu, kin hiche chu kakibol. Chu ho chu hin danthu noiya, danthu noiya hing ho chu. Danthu noiya hing ho chun, vangam lutna ding hi kigo uva abol u ahi. Amavang, lhagao lam dan noiya hing ho vang chun, van lutsa, lutsa nun hi anei uva. Lut dinga kigo louvin, lutsa hinkho anei hinna lekhabu a min chong hiuva. Imin hi achon tah jeh a chu, hilai hi. Kigosa mun pa, ahung ding pa lhagao isung uva chu aum tah jeh a. Lhagao mi ho, Pathen mi ho chun, thina hi ging talouvin, gilkel a ti, thi ding ging talouvin sese, Pathen thilpha bolna lam nana, Pathen thu lam nana, lhagao lam thu nana a chu, seise ti chu vitamin. A to Z vitamin. Hichu chu lhagao mi ho, lhagao lam tana hing ho in. Hichu chu. Akaihoi pau chu. Akaihoi pau chu thunei aum ta jeh a chu. Keima sanga thilpha kabol nom jeh a. O, kaphatlou ho, kajudan ho, kasan em mi toh kakidalna, kathisan sona ho hi kangah nom le atong atang kati teng le, ngah theilou joh in kabol nomlou pa jong chu kabol jeh a. Ipi jeh in ham hiche chu? Danthu chu pha chu la, bol lou ding, don lou ding, toltha lou ding, judan lou ding, mi thisan so lou ding ti chu pha lheh na a, amavang hiche dan, hiche hin chohlo ji chu, hiche hin boldoh jing pa chu tahsa lam lungput, tahsa lam danthu chu ahi jeh a chu. Tahsa lam danthu chun aboldoh ding khatcha umlou. Ipi jeh in ham? Pathen chu mihing ho Pathen ahi, mithi ho Pathen, mithi ho Pathen ahilou jeh a chu laitah pa. Loupina Pathen chang. Hilai dinmun pa hi. Hinla Christa jal a Pakai eikou va, noi koi eikoudoh ni a chu kavet hi, ti, tun la a, tuni dan a kadinpi theina pa hi, hiche Bible chang hi, ka hinkho a lhagao, mulou gam hinkho a sunggil lhagao a, tonsot gam a dinmun chu hinkho hi, hiche kasei theina pa hi, lhoh hilou, hetna hilou, ngaidan pomdan hilou, hilson thu a thu hi chu chihna pang lou a, hilai hi hinkho a, chilai kikah a, hoilai a o, hoilai a um nahim, ipi, hoilai a tahsa lam danthu a, tahsa lungdei a hing nahim, lhagao lungdei a hing nahim ti keidoh ngailou pi. Kei midong thei ding jong kahi lou. Lhagao lam a, lhagao lam a, chapang cha, ipi ham, naonoi chetna ho, du che, du don tabang a, hinkho a ding keng keng a, ipi ham, du chetna, bongnoi du chetna, kichoi tabang hinkho. Hinla, hichu ka lhagao tonsot hinna, Christa lhagao kanei hi, chapang chu hilouvin, tahsanna a kakhosahna pa, eisomna pa hi, hiche chu chapang hinkho ti chu kasei. Mihil thei jong kahilou, miphoh thei jong kahilou. Laipi. Mi hitichun bol hih in, house hih in, dem hih in, dou hih in, gu hih in, negu hih in, lunghang hih in, mi toh kinah lou ding Christian ti a. Amavang, asei jou le mi toh kinah ji ho kiti ho chu, tahsa lam lungdei a, tahsa lam danthu a hing ho. Hiche ho jouse danthu noiya hing, danthu a, danthu bom a, chonset in akha khum a. Amaho chun amaho chama bol hilou, amaho sunga bolsah pa, melma pa Satan chun abol ahi ti chu mi kan mu lou sopi, nang ken kan mu lou pi, kei kakimuna chu. Hiche muthim chu khovah in, akhovah in, akho le, akiche tai. Hiche chu hiti pa hi. Kasunga Pathen Lhagao acheng pa, Lhagao Theng chen chil in, ahou in eiti pa hi, kalungsung boh nensa pa hi kho hi, emu pha na. Dihna, kitahna, ti lam pa ahilouvin. Christa kakitahna, Christa kadihna, ti pa hi. Kiche tah a hinkho mu, hinkho tahsan a, hinkho mang ho chun. Tahsa lam danthu chu. Hichu danthu chu. Danthu chu Christa danthu chu toh. Athupi hi cross a ahet dia. Adanthupi pa joh chun. I lhagao ama lhagao tonsot hinna. Mithi khol khula chu. Hichu ama toh Christa chu akaithou tha. Eiho sunga chonset chu aman akhet be avui manga. Ama hinkho tha a chu. Achu ama chu ihinkho thah u thil eipeh tonsot, ama sunga um tonsot, i lhagao ka thilai pa chu, hiche kaithou tha ahi, uma, ama hi. Eilamkai uva panga, eilamkai uva, masanga tahsa lam lungput a, danthu um ho chun, Pathen lungdei hi abol u, Pathen hi alamkai uva, ipi ti ding ham, kithopi Lhagao Theng chu song jou louvin amaho chun dan pha chon pha na hita hi Lhagao a i dim diu, Pathen lungdei a i um diu, i kitah diu, phat i bol diu ti hi, abol diu hi, abaki, bat lam hi, tahsa lam danthu a hing ho, Christian, Christa a Christian lou ho chun, hichu Pathen lunglhaina hi, abol diu a pat a tam a tam. Ipi ham tile chu, nu thu pa thu, nanu napa jabol in, ti chu thulhun lui a nanu napa jabol in ti hin chun, Christa lhagao neilou ho chun, nu le pa jalou man. Nikho theng ni ti chu, nikho theng ni, ni sagi ni choldo ni chu nit nun ti pa. Christa lhagao neilou tu thulhun thah lhagao khang a miten. Christa lhagao neilou mi chun, nikho theng choldo nikho thokit nikho anit lou, asukeh e ti. Loupi Pathen chang. Hiche in, tahsa lam da, tahsa lungdei a hing ho in. Pathen lunglhaisah a got nau hi. Pathen huhhingna hi asun jou lou, atahsan jou lou, amaho panla oi oi ho hinkho chu ana kep mang chu, kahinkho hi, hiche hinkho chu. Hindu a kona kahung doh kit na. Ka in a kona kapan einodoh kit na, mi thoi kei ta. Ahivang a lai Christian a kahung lut vang a. Hiche lai chu, kei chonset kingaidam le pengthahna chu kana het lou hinkho pa. Christa jal a hiche vah hi muthim a asat phat na. Hiche tahsa lam lungput le lhagao va tha. Tunia, lhagao lam dan tho, tahsa lam dan tho chu hi, hing heta lou jo a. Hiche chu, kei a dan thu chu, Christa jo chu, dan thu pepa jo chu, apepa chun, ape dan thu chu toh ama hung kikhetbeh a, eiho chonset le apa khetbeh. Tunia dan thu chu, Christa i dan thu, hallelujah. Christa chu i dan thu ahile. Dan thu ape, jagup som le gup ho. Hiche laiya, nepnoi, thusom keu hilou ape ho jouse chu akhetbeh a. Dan thu chu, Christa chu dan thu. Dan thu ape sanga ama tonsot hinna chu inei. Kanei tonsot hin, nanei tonsot hinna chu. Hiche thutah hi, itahsan phat uva chu, eiho hinga, Adam guiya kon, Adam a kon Mosi kikah hinkho chu, Pathen lunga beitai ti, loupina Pathen chang, iti abei ham ti chu, Christa thisan a, Pa lung asom a, buh ban ban a bansah ding ti, eiho lam bang hilouvin, Pa lunglhai le. Chuche tang imacha eihon lunglhaina ding, Pathen lunglhaina dinga bol dinga ikicholdo tauva, hallelujah. Pathen lungdei lou bol dinga jong ikicholdo tauva. Alunglhaina ding phatecha i um diu tia ikicholdo uva. Choldo ni hi, icholdo ni. Ajeh chu choldo ni. Nanit diu ti pa joh chu, adan thu a pa chu hitalou va, ape pa chu isung uva chen ta joh chu, inang le kei choldo ni chu ta. Loupina Pathen chang hen na. Chuchu an ngol a tao ti chu, lhagao lama, lhagao lam hinkho a hing, lhagao lam lungdei a hing ho chun, ipi ham, alungsung setna lung hi angol uva. Christa a um lungput aput tauva. Chuchu an ngol kiche tah. Alungsung, atahsa lam lungput ngol louva. Polang mitmu a ngol ti chu Christa dou thotho. Tunia Pathen lunglhaina bol ding, huhhingna, Pathen mi huhhingna, Pathen chapa kengtah chutpha anei. Lhagao Theng taitom. Thenna dinga chu thisan daithang mi ho chu achan ding chu ipi ham ti chu i Bible, ka Bible in asei. Mose dan thu a chu, hettohsah mi ni, mi thum mi ni ama le. Chuchu kipom a ama chu kikhetbeh ahile. Hichan gei hinkho chu, hitobang huhhingna loupi, Pathen loupi chu, nasa mo leu hitobang. Aneisun chapa apedoh jing pa, hiche jeng jong nahuhhing pa chu nasa mo louva, kengtah chutpha nale, nachan ding chu ipi hiham, kachan ding chu ipi ham, ti chu, mi kadoh hilouvin, kei kakidohna chu himai jeng a chu. Bible hi phatvet hi a, phatvet kicho a, phatvet kicho a, mi kivetsah lele ngailouvin. Iphatmo anen lai kivetna dinga, ikisem kitoh nam, ihinam kita, kivetna dinga bou kicho hi. Bible hi mi hil dinga kasim ngailou. Kakivetna hi a, kachonna le, kathusei le, kalamkai hi le, speaker kahina hi, hiche ho hi, hitoh, kachonna hi kitoh nam ti phatvet. Phatvet ti chu, Bible, Hiche Lhagao Theng, Pathen jeh ahi a chu. Ka sunga Pathen Lhagao, ka chunga Pathen Lhagao chengchilna, ka Lhagao Pathen Lhagao, Christa Lhagao chengchil pa hi, hiche Bible hi. Hiche Bible hi sim o ti hi ngai talou jo in. A Bible jih pa, i sung uva, ahilou le, i huhhingpa i sung uva Christa le Pathen Lhagao achen tah jeh a, Bible le i hinkho pa hi, i lhagao hinkho pa hi, kitoh am, kitoh hi ham, ti hilou in hiche khat na ache tah jeh a, rel lhung ni a khat na ache tia kisei, ana soi chu ipi lama asei u kahepoi. Ka ja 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 ka sei rel lhung tabang atina pa chu. Christa lungput chu. Eihon Christa lungput inei tah jeh uva. Lungput eipe pau tonsot in eipe pau le ape ho chu khat ahi tah jeh a chu. Jesu lungput le eiho lungput chu, Jesu tabang bang chu ihiu hilouvin, Jesu lungput chu inei tah jeh uva. Ipi ham chu, alungput pa chu inei tah jeh uva, ama lhagao chu inei tah jeh uva. Hichu chu amaho hin Pathen danthu, nati chu, lhagao lam danthu chu, lhagao lungdei chu ipi ham ti chu. Hichu Pathen asunga cheng, isunga cheng. Christa lhagao, Pathen lhagao, achengchil pa lungdei chu ahi, tahsa hi akai a, asom a. Min lang, abeh le langkhat dohpi. Na melma ngailun ti lungput hi anei tauva. Amaho hin, hiche lhagao lungdei a hing ho chun. Lhagao lungdei a hing ho chun, Pathen lungdei bolna hi choldo uva. Pathen lungdei joh chu amaho a um ahi a chu. Choldo uva. Atahsa tah hi Pathen choi atna. Tahsa lamdang adang umlou, vana. Hilouvin leiya hi Jesu hi, Jesu ahung kah dinga hi, tahsa dang aneipoi. Na tahsa le ka tahsa hiche hi, hilou, ka khut le na khut chu. Chulou chu Jesu nu, khut dang nei. Lei jong hi Jesu in, lei dang aneilou. Lei dang aneilou, Jesu lei ahi ti. Na mit jong Jesu mit ahi a. Na keng jong Jesu keng ahi a. Na lung jong Jesu lung ahi a. Chuchu le, na khojahna jong chu Jesu na khang ti chu, Jesu na khang ti hi, polanga hung lut pa hilou, sunggil a lhagao na khang. Ahitah, hichu chu, iman polche diu ti pa chu. Chuchu chu, isunga ilamkai pauvin. Hiche ama thenna lampi a eipui uva. Nitin hinkho hi semthah cheh, semthah cheh, lim thah, hinkho thah hi, chaput cheh lhagao a, suhdim a lhagao a, kaihoi a, som a, som a tai. Hung pa cheh a, gentheina dil sung ding lhai jing e ti a. Hichu tunia, eng hiche ho chu, lhagao lam lungdei a hing ho chu vang, eiho vang hin. Amen, hung jeng tan, Pakai Jesu, ti a hung ding pa, hung ding hita. Hiche hi Jesu rapture, rapture, hiche rapture ta kasei, kisei pa hi. Hiche hi amitheng puiya, ati chu amitheng houbung puiya ahung ding ti hi phula kati le. Hiche hi anel nom, ahilou, akal nom ding chu ahilou, Pathen thu a vang chu koi kiken jong kakal a kon jong, ikal lou ding katahsan a. Ajeh chu, hiche laiya, ama chapa keng toh chotpha, Lhagao Theng taitong, Pathen thisan lonna taithang miho chunga, phula kei kinei te phu alah ding jeh a chu. Mitphat kah louva hi, houbung lah da ding, mitphat kah louva hi, vannoi thu hi atan ding pa hiche lai hi. Rapture kiti hi, phula ta kasei lou pa chu. Second coming lang, ahilou le Armageddon, Armageddon kiti hi lang chu, seichep lang hilou, thu ngailha lang ho hin, chulai chu het khan, het thei diu chule, rapture kiti hi le, second coming tiu chu, ngai chep chep jong, ngai khan thei lou jong hi, kei tabang kium ja jong chu neocha kaga sei. Tua ikinep nau hi, ikinep nau hi, ahung ding, ni loupi hung lhung ding, chol lunga na gam nom a kicholdo diu hiche bou cha chu, hiche gam a hi, hiche hi, lhagao lungdei a hing ho kaihoi, eisom uva, i Pakai, Chulai a ama hin, ahung ding pa lhagao nei mite ahung puidoh ding si. I ngah uvin kipah um tah in, insunga dammo, akum alha kijamna mo ham. Ahilou cha le nao chunga, lungleng vai hinkho a um nahi ham. Khamboina lang hitam, itobang dinmun hinkho hijongle sopi chulai dinmun hi. Nupa kikah lai hihen lang, hoilai dinmun chu hinkho chu hinkho jong, lhagao khankho, hoilai khankho chu jongle, tahsa lam lungdei le lhagao lungdei kiti chu, hiche sermon chun. Hoilai hin access ngen in nabol hen lang, chulai dinmun chu. Hiche chu tu in jong, hiche hi. Avel ngai kit in, ana ngai kit in. Ka taopehna jong nahiuvin, nei taopehna jong hi. Kithokhom u tin kipana thupha hi. Sopite ho, hiche, Twikhanglen gal langa, hilson thu hin kihil talou jo in, tahsanna, jungkho tahsanna, Pathen mi huhhingna hi, tahsan lal louvin, tahsan hi, tahsan u tin. Chai hin, khaye, eumna muna kon tahsan a, jungkho pangdat utin, long louvin che jing uti i pha ama uvin ti hi kan tilkhou nom uve, kan ti mu. Athunei papa Pathen vangphat thei boh peh ta. Ka Pa, ka kipah e. Tahsa lungdei le lhagao lungdei thu ka Pa nang kicheh tah nei phondoh sah jeh in na min ka thangvah e. Thu ngailha ho chung na malsomna vangboh na thah thah, na man vangboh malsomna thah thah. Athu hi na khang tahsa na khang a ging a kichai lou sunggil lhagao a leiphatna a tu peh a malsom a kehdoh a ga nge nge dingin na khut a hiche thupi nang khut a ka lhan in angailha ho malsomna teitei ahi teitei na ve diuvin, nangin vangphat thei eiboh peh diuvin, vangphat thei neiboh peh jal u kipa thu sei phat chai thei ka um. Hicheng a kipa thu sei in thu ki Pakai Jesu min ka tao uve. Hallelujah. Amen.